Angani kwpal asuk kaham hwnwi uansugui manya. Phiya mwtairok ani kwpalno onek kaham khe swnamwi horkha. Ani langmao nwng mwtaini slai mwtai wngwi ani bihik wngwi basa phaikha. Ani hai kwpal kaham tei o duniyao kwrwina hwnwi ang uansukha. Tini ni simi ang bonono nung ano hamjakma haikheno ang bonono hamjagwi thangsinai. Nung ano bwsai hwnwi uansukma haikheno ang bonono ani bihik hwnwi uansugui thea sakno hamjagwi tongsinai. Langmao bomo hayungwi thangno obo kebo sai manya. Phiyaba tini jora ano logorma bai tei ani bihik ano bujiwi nama bai ani kwpalno ang sak sak belai kaham hwnwi uansugui nakha. Tei mwtairok ani kwpalno asuk kaham khe swnamwi horkha. Ang sai manya ani langmao ang asuk ani logi song ano bujinai manani hwnwi. Phiyaba tini mwtairok ani kwpalno belai kaham khe swi horkha. Tei ani logi songno ano belai kaham khe swnamwi yapharwi rwkha. Obo hai logi song manani kok tugu hwnmani o kok kwbui no. Tini ani kwpal mwtairok hamya khe swi horjak hinkhe ang tini obo hai logi song manglak khamu. Phiyaba tini mwtairok ani kwpalno onek kaham khe swi horkha. Ang mwtairokno belai hambai ma yapharu. Tei ang ani logi songnobo ano bujiwi tongma bai belai hambai ma yapharu.